So, wie schaut aus? Eisenbahn. Der Spiegel, oh Gott. Ein Schundblatt. Im Spiegel kann er den Arsch wischen. Babe. Mensch, geht ein bisschen Rückendeckung. Wie schaut denn aus? Aha. Ja, Mann, schaut aus. Rennt ganz gut. Ich bin gleich tot. Scheiße. Ja, ein bisschen Heilung. Beherrsch mich. Kommt schon. Mal sehen, was ihr drauf habt. Vielleicht lege ich mal meine Heilung auf die Sechser. Sag du dazu. Gut, Mann. Ruhe damit. Alter, was passiert? Der Knüppel aufs Hirn? Schon, oder? Mal wetten. Aha, nicht das. Aber nicht mit mir. Und da gibt's wieder Silberbahn. Brauch ich die? Eigentlich brauch ich nicht, gell? Aber ich nehm sie mal mit. In der Hoffnung, dass ich brauch. Bei der Tränke brauchst du immer. Die Krypta. Und in der Krypta gibt die Geschichte aus der Gruft. Ein Klassiker geht immer. Aber hallo. Die Rheumaprobleme gelöst. Mit Akupunktur. So, dann klau ich die letzten Münzen aus den Taschen. Das bescheuerte weiße Fläschchen, die so gut versteckt. Warte, da bin ich. Entschuldigung. Come on, wer ist hier? Wer ist die Machtblitze? Ich hab bei der Imperator persönlich gelernt. Mutter, geh mir immer noch. Ja gut, umkugelt. Bei de Kisten sind immer gut. Wenn was haben. Schnapp's her. Mal die werfen mit der Silberbahn. Bisschen geht doch was. Spur beim drin. Was? Sekunde. Babe, was is jetzt? Ach so. Ja, hundsgemeine Falle. Fläschchen, ich komme. Ja, Mann, war was. Komm mit dir hier. Du feige Nudel, bleib do. Der Tritt in den Arsch. Herr Franz, geh doch. Bei der reine Dressur brauchen mer nix. Bei der Freunde. So, Macker. Ein Herausforderer ist in der Nähe. Hallo Mutter, do bin ich. Bin die Sau von hinten. Der Curamil, der Schlucken. Und hier oben. Mal sehen, was ihr drauf habt. Ich werde mich Aber reich war aa nix, der gute Mo. Kein ernstzunehmender Gegner. Bei der, do geht's raus. Ach so, selbstverständlich. Der Spruch des Hauses. Bernstein. Stahlplattenhelm. Verkaufen mer. Und da lernen mer jetzt. Töten und Todeszeichen. Genau mein Ding. Aber ich brauch immer noch diese Fläschchen. Die do erinnert. Ektoplasma. Kaputtes weißes Fläschchen, na gut. Besser als gar nix. Feuersalze. 6 von 10. Magisches Leichentuch. Da lernen mer was. Ja gut, bumm. Haus doch. Das Flaschel hammer. Und da sind wir wieder. Do bin ich obi. Un do saust es widder aussi. Ja gut, war kurz un schmerzlos, gell? Ja, pass auf, bevor mer des Fläschchen übergeben. Eisenerz. Brauche mer net. Maschine obi. Legat Rikke. Aha. Un do muss ich jetzt mich e bissel links halten. Jawohl. Schnauze halten. Für den Blödsinn hab ich kä Zeit. Fräulein Rikke. Dort rund? Nee, gut, oder? Wer haust denn du? Hey, wer haust hier? Zum Nachttor. Ja, so mol eine Schnapsbar. Ja, das haben die dir. Was sagst denn? Schaue mer mol noch. Ich will ja beileibe nicht unhöflich sein, mein Freund. Balagog, ein Ork. Nun wirklich nicht nach Gesellschaft. Na gut. Typisch Ork, gell? Net besonders redselig. Des Nachttor. Aha. Wollt ihr ein Zimmer? Ja, dringend. Oder vielleicht nur ein bisschen Met? Du, soll mol herdrinken. Hadring hat einen neuen Kunden an Land gezogen. Fulltime. Wo ist denn hier? Seht ihr hier noch irgendwelche anderen Tavernen? Wo soll ich denn sonst zum Trinken hingehen? Ja gut, Stammkunde. Aber sicher doch. Lauft einfach weg. Stammsäufer. Ist ja nicht so, als ob ich gerade was gesagt hätte. Ah, hallo, Reisender. Seid ihr wegen des Essens im Nachttor oder? Hier, seht euch das an. Ein paar Männer des Jarl sind vorbeigekommen und haben diesen Beutebrief zurückgelassen. Einen Riesenumbringer in Sturmruh. Na gut, bei Gelegenheit. Getränke für die Durstigen, Speisen für die Hungrigen. Speisen. Weg damit. Übers Gasthaus, interessiert mich net. Wenn ihr irgendetwas braucht, dann ruft mich einfach. Der Fulltime sauft da draußen, ich geh lieber. Denn wir wollten ja zu Rikke. Ja, bitte, wenn mer da los noch. Am besten mitten durch. Utgard, wie schaut's denn aus? Bergauf, bergab, schon, oder? Geht schon mal. So, da bei einem Troll, oder? Kann es sein? Ja, komm, wir gehen um. Bei der Bricke. Hängt die da rum, oder wie? Hab en Jund. Des Ricke schaut nix aus. Sturmmantel, schee. Aha, do san se. Do san mei Ricke. Auf Krawall aus. Scheinbar doch net. Anders überlegt.